Puji Tuhan betemu baru kitai menyadi dalam Kristus Tuhan endang merekat ke nuan enggau aku. Awak ke kitai bela sama-sama ampit sama-sama ngasai ke berekat ti udah dikesemaya ke Tuhan ngagai kitai semua. Amen. Nyadi dalam Kristus sekali da agi aku meri besai terima kasih ngagai viewer, subscriber tauka like tauka share video tu ngagai orang bukai nya pan siti pelayanan kitai. Amen. Ukai ketegal kitai ka mandang ke diri empu nemu mandang ke tu mandang ke nya ok nyadi ditu iya nya lebih ngagai keselamatan jiwa kitai laban penting menyadi dalam Kristus nuan enggau aku enda tau enda nemu kitai empai ngelala Tuhan Jesus reti nya jiwa nuan emosi nuan utai ke ka nuan ok agi dibelit agi dipengaruhi udah dipanjuk nya suba agi ingat kitai ba pemungkal iya nya Adam enggau Hawa udah kena panjuk seduai iya udah kena belit reti iya seduai iya tekena panjuk reti iya. Beerat-erat Tuhan madah Allah Taala kitai anang anang tang seduai iya enda peduli ketegal nama menyadi dalam Kristus ketegal kena umpan sitan. Kitai nemu cherita nya ba dia. Nyadi, nuan enggau aku nyadi dalam Kristus enda tau enda ngembuan dua iti tu. Iya ke dipadahka ku tu legi ngambi kitai bela sama nemu au nyadi awakka kitai ngemuliaka nama Tuhan muji Tuhan Jesus kitai ketegal iya endang sigi amat sayau ke kitai. Mayuh utai udah diasai menyadi dalam Kristus aram kitai beabis ati. Beabis ati, beabis runding kitai menyadi dalam Kristus. Okay, beabis semengat kitai. Naka ulih ai menyadi dalam Kristus tang kingat ke nadai utai ti enda ulih Allah Taala. Kita ulih merati ke nyedia ba Luke bab satu ayat 37. Nadai utai ti enda ulih Allah Taala. Semua ulih magang. Amen. Terima kasih sekali agi iya ke besabar uhh nganti video tu. Tuhan merekat ke kitai semua menyadi dalam Kristus. Tuhan merekat ke nuan enggau aku. Awak kitai bela sama merening ngagai Jesus. Kingat, merening ngagai Jesus anang merening ngagai berekat. Berekat endang sigi udah bisi. Chuntoh iya, tubuh tua tupan siti berekat. Iya nya Roh Kudus ti bisi ba tua nya tadai pan siti berekat nya di dalam Kristus enti enda pia nuan enggau aku enda ulih idup. Amen. Nyadi awakka kitai bela sama uhh meratika jaku Tuhan tu. Amen. Matthew bab 16 ayat 21 datai ke 25. Berengkah hari nya Jesus lalu belabuh madah ngagai sida murid iya. Iya enda tau enda mansang ngagai Jerusalem lalu natka diri diperinsa bala tuai bansa, bala tuai imam enggau bala pengajar adat, lalu dibunuh. Lalu diangkatka idup baru ari mati ba hari ti ketiga. Peter lalu mai iya ke tisi. Nyadi ditu Jesus madahka pemati iya. Tang Peter enti kitai meratika ba dalam jaku tu ba Matthew tu tadi ditu iya madah Peter lalu mai iya ke tisi lalu belabuh ngerara iya. Ko Peter, Allah Taala enda nyagi utai nya nyadi. Allah Taala enda nyagi utai nya nyadi. Ko Peter tu tadi. Tang Jesus lalu nguing lalu bejaku ngagai Peter, Rari ari aku, Sitan! Nuan mempang jalai aku, laban nuan berundingka utai mensia. Berundingka utai mensia legi kitai berbincang mimit pasal tu. Berunding ke utai mensia ukai utai Allah Taala. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku awak ke iya badu berundingka diri empu. Peter ditu iya semina ka berundingka diri empu. Iya semina enti ulih enda ibuh. Reti nya iya nagang pengawa Tuhan Jesus. Barang sapa nagang pengawa iya ke deka Jesus tauka juluk ati iya ngagai nuan enggau aku, pengasih iya ngagai nuan enggau aku, barang sapa ka ngembang utai ke bansa nya, iya deka nyadi munsuh Allah Taala. Amen. Nya ditu bisi madah. Enti orang deka nitihka aku awak ke iya badu agi berunding kediri empu, ngesan regang iya lalu nitihka aku laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri, ku iya. Deka ngelenyauka iya lalu barang sapa ngelenyauka nyawa diri ketegal aku, ku iya, ngelenyauka nyawa diri ketegal aku tu besai reti iya menyadi dalam Kristus deka tetemuka iya reti nya nuan deka tetemuka pengidup dibalas enggau pengidup oh puji Tuhan. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus enti kitai meratika enti kitai meratika jaku Tuhan tu tadi ba Matthew bab 16 ayat 21 datai ke 25 bisi dua iti utai enda tau nak dikembuan ke kitai ti disebut anak Tuhan. Tu semina dua iti aja nyadi kitai mereti ke. Nombor satu semina berunding ke utai ke ka Allah Taala ukai peneka mensia. Ok nombor satu semina berunding ke utai ke ka Allah Taala ukai peneka mensia. Nyadi, ba jaku nya bisi madah tadi, enti orang deka nitihka aku, awak ke iya badu agi berundingka diri empu. Menyadi dalam Kristus. Lebuh nuan berundingka diri empu enti kitai meratika iya amat au. Lebuh kitai berundingka diri empu tu tadi iya nya nya gaya sitan. Berunding ke diri empu tu iya nya siti sikap sitan tauka kitai ulih madah nya tadi selfish mementingkan diri sendiri. Okay. Pengawa tu ukai berasal ari Tuhan, ukai berasal ari Jesus tauka Roh Kudus. Sikap tu tauka attitude tu ku kitai madah endang original datai ari Sitan. Sitan iya semina berunding ke diri empu aja. Iya nadai berunding ke orang bukai. Iya nadai berunding ke team iya empu. Iya nadai berunding ke orang bukai ti dibaruh iya taja pen nya bela Sitan. Kingat. Sitan nadai pengasih. Enti nuan baka ke sehari tu bisi ngembuan pengasih ti datai ari Tuhan, sida iya begede ke pengasih nya. Laban pengasih nya iya nya Jesus Kristus ti udah tumbuh ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Nyadi, pegai meh. Nyadi, tan ke meh. Ok, benih-benih ti ulih ngidupka nuan, ti ulih meri nuan idup meruan belama-lama iya. Tan ke meh. Nyadi tuan atau enda nyerang. Pia tua ngetan ke diri empu pia tua nyerang menyadi dalam Kristus. Enti tua semina ngetan ke diri empu nya pan nadai reti mega. Laban pengawa Tuhan tu ukai semina tua share jaku Tuhan tauka bekhotbah ku kitai hari minggu, hari lima, hari tiga. Ukai semina nya aja, nya beberapa aja nya. Amen. Mereti mereti kitai iya ke amat iya nya nuan enda tau enda ngembuan duit ti tu. Ok selain ari utai bukai nya tadi laban tu bisi ba dalam jaku Tuhan empu. Ya tuan atau enda nyerang nya meh uhh bisi disebut nya tadi ukai semina madah ke jaku Tuhan tang berkuasa ku Tuhan berkuasa. Pengidup kitai diatu ukai enggi kitai tang enggi Tuhan. Ok laban ditu tulih merati ke pengidup bertukar pengidup. Pengidup tua ti kejai enda tau nak serah ke ngagai Jesus enda tau nak dipantang ke ba kayu regang ngambi dituchi ke ngena darah Jesus empu. Enti Jesus enda mati, nuan enggau aku deka nerima murka Tuhan kitai. Tang ketegal pengasih Allah Taala, kitai nemu menyadi dalam Kristus ba John okay bab tiga ayat 16 ketegal pengasih Allah Taala iya meri kitai anak tunggal Jesus Kristus. paling berharga. Nyadi ke jalai, aku meh jalai, aku meh pemendar, aku meh pengidup. Mereti kitai, kitai ulih mereti ke nya ba John bab 14 ayat 6. Ku iya madah, Aku meh jalai, aku meh pemendar, enggau aku meh pengidup. Dalam aku bisi pengasih. Nama-nama utai ke dikembuan aku nadai dikembuan Sitan. Nama-nama utai dikembuan Sitan nadai dikembuan aku. Nyadi utai tu positif enggau negatif menyadi dalam Kristus. Darah betukar darah. Nama nama kebuah ku munyi nya? Pengidup nuan ti enda betul nya enda tau nak serahka ngagai Tuhan lalu pengidup Tuhan Jesus enda tau nak diserahka ngagai nuan. Jaku iya enda tau nak tumbuh ba dalam ati nuan ba runding enggau ba semengat nuan menyadi dalam Kristus laban nya benih ok benih ti idup ti ulih nyelamatka jiwa nuan ti ulih nyelamatka pengidup nuan ari ukum ti meruan belama-lama iya. Nama kebuah meruan belama-lama iya? Laban Jesus meruan belama-lama iya. Amen. Darah betukar enggau darah. Nyema tua mati ketegal ngereja ke pengawa Tuhan reti nya tua udah nyerah ke diri empu. Enti tua udah nyerah ke diri empu reti nya ukai semina darah ukai semina tubuh. Tak semua sekali reti nya. Nya meh Jesus enda tau nak mati ngambi pemati tua engkah ba Jesus lalu pemati Jesus engkah ba tua. Nyadi utai nya bepusin pia. Mereti kitai menyadi dalam Kristus, ari nya kitai ulih nemu iya nya prinsip tauka peraturan uhh ti dikembuan tauka ba dalam firman Tuhan tu ngambi kitai mereti agi. Tuan ne tau nak nukar runding iya nya tuan ne tau nak nesal ati. Ok laban ba runding tu meh tuan ne tau nak nukar iya. Ba runding tu meh iya nya tempat beperang menyadi dalam Kristus. Mayuh orang agi enda nemu tu. Nya meh orang kadang-kadang tertekan, kadang-kadang depressed ku kitai. Iya nya anxiety ku kitai au. Mayuh utai ti enda betul. Kadang-kadang tuo ngasai ke nya, kadang-kadang tuo ngasai ke tu, kadang-kadang tu ka munuh diri. Au semua nya ari runding. Alah tu ba runding, alah meh tu reti iya. Nya meh tiap kali orang ka beperang enda tau enda. Bersedia. Ok kitai ka beperang kitai ka bersedia. Nadai orang ka beperang enda bersedia menyadi dalam Kristus. Dikena tuan megai senyata dikena tuan megai peluru senyata besai nya tuan enda tau enda contoh iya tuan enda tau enda ngagai gym dulu exercise dulu au ngaga tubuh tuan nya tadi kental padat au berise contoh iya tadi. Nya baru tau ulih bersedia tuan ok ngemai terabai. Ngemai duku ilang kitai. Nya reti iya. Enda ulih alu alu terus terus deh menyadi dalam Kristus laban munsuh kitai tu bisi level iya empu. Amen. Kitai nemu uhh nama utai ke aku tu menyadi dalam Kristus. Okay nyadi kitai pulai kitu baru iya nya nuan enda tau nukar runding nuan. Okay nukar runding tu iya nya sama dengan tauka kitai madah tadi nesal ati. Nuan nesal ati tang nuan enda nukar runding nya sama aja. Agi sama agi agi ngena utai ke nama nya program ti lama ku kitai. Iya mesti ka iya nesal ati iya berubah badu ngereja ke pengawa nya nukar runding iya lalu terus ngereja ke pengawa ti betul. Dikereja ke ukai semina teori ukai semina teologi aja. Amen. Nyadi. Siti nya tadi pesan regang iya lalu nitihka aku. Ok, nyadi ditu tu ulih meratika menyadi dalam Kristus iya nya ngesan regang nya iya nya tanggungjawab kitai ba jaku Tuhan. Lebuh orang datai nyenguk nuan, orang Kristian datai ka madahka jaku Tuhan ngagai nuan. Wah ngai ke sida tu lagi enda nyamai ati awak ke sida masuk ku kitai masuk meh sida. Tang lebuh jaku Tuhan disebut nya tadi Nuan enda tau enda bertanggungjawab ke atas jaku Tuhan nya, laban iya udah mandangka diri empu iya endang sigi amat. Amen. Allah Taala kitai enda sengapa, Iya enda ngukum orang sengapa. Nyadi dalam Kristus, laban Iya enda tau enda nego nuan, Iya enda tau enda tu, Iya enda tau nya enggau nuan. Okay, nya kerinduan Iya ngagai kitai. Iya tu kusung lalu enda ngelala aku, ku iya. Aku ngena itu ngasuh madah ngagai iya. Nemu nya iya mutar runding diri empu ke tauka bekeni gaya nya terserah meh. Roh Kudus bekereja enti iya ngasai ke utai nya amat tang iya enda peduli aaa nya cherita iya enggau Tuhan. Okay. Tugas kitai semina madahka nya. Amen. Nya meh tanggungjawab kitai ba jaku Tuhan. Dini-dini endur pengawa Tuhan nyadi pengawa ajih nyadi menyadi dalam Kristus, tua enda tau enda betanggungjawab laban tua nyadi kesaksi meda utai nya. Tua enda ulih lari ari akim Jesus Kristus ti ngakim kitai ila. Nyadi tua enda tau enda betanggungjawab ke jaku Tuhan tu. Laban jaku Tuhan tu ngembuan ukum iya ngagai orang ke ngelala iya. Udah nya iya nyurut kediri empu. Nyadi orang ke begetu meh ke dikena ukum. Okay sida tu dikena ukum enda nemu bekeni gaya meh kitai tang penyu dikena ukum nya tadi sigi meruan belama iya enda ulih pansut. Ti ba dunya tu kitai semina dijil aja. Ka kitai ngerugul orang ka kitai enchuri ka bekeni kati ka butang bekeni tama dalam jil dijil orang sampai mati baka nya aja tauka dipumpung ra kepala anya lain cerita ga. Ngenang ke jil nya tua agi idup selama lama ba dia tua pan ulih keluar. Nyema dipumpung pala pan tua ulih keluar. Nama kebuah laban roh tua deka betemu enggau Tuhan Jesus lalu diakim. Udah nya enti nyema utai nentu betul tua deka ngembuan pemati ti kedua iya nya ukum tauka murka Allah Taala ti meruan belama iya. Ba dia nuan sigi enda ulih mati. Nuan deka 24 jam disiksa. Amen. Nyadi ba pengidup kitai tu menyadi dalam Kristus kitai ngesan regang iya lalu nitihka aku ku iya madah dia. Nyadi tuan enda tau enda nyerahka diri empu. Tu penting amat menyadi dalam Kristus dalam pengidup kitai. Nama kebuah kitai enda ulih bebuah? Nama kebuah laban kitai enda nyerahka diri empu enggau amat. Tua semina nyebut diri empu tua tu tadi iya nya semina ngena mulut aja ngena ati enda ngena semengat tua enda semina Asal ngambi bahagian aja lah tang tua enda bendar. Enda ba amat amat pia enta deh. Amen. Nyadi nya ukai utai ti manah. Nyadi nemu dua nya iya nya ngelenyau ke nyawa diri ketegal Allah Taala. Ngelenyau ke nyawa diri ketegal Allah Taala. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri munyi ke udah disebut tadi deka ngelenyauka iya lalu barang sapa ngelenyauka nyawa diri ketegal aku deka tetemuka iya. Menyadi dalam Kristus tu meh utai ku aku prinsip iya tadi. Nyawa nuan lenyau, nyawa nuan digantika. Nyawa nuan Diungkup ke nuan siko aja aaa standby meh kitai au nerima muka iya. Nya nya mah aku madah menyadi dalam Kristus pengawa Tuhan tu ukai semina tuah duduk ukai semina tuah ninga jaku Tuhan hari minggu ukai semina nya tuah ka ngemenuh ke gereja tuah ukai semina nya au mewah ooh besai mayuh orang ooh 10,000 orang ooh. Jesus Tuhan kitai meratika nama utai ke ba dalam ati nuan. Nama-nama utai digaga nuan, iya kena dipeda orang bukai. Contoh iya, tiap malam nuan besampi, nuan bebahasa roh. Reti nya nuan meri masa ngagai Tuhan. Nadai orang meda betul. Okey, reti nya menghabiskan masa nuan enggau Tuhan. Okey, kadang-kadang nuan bejalai, orang bukai tim nuan pan enda meratika nuan laban nuan bejalai. Dia tadi nuan contoh iya deka meri orang duit mimit tu nya utai ke biasa-biasa da peda kitai nya tang lebuh iya tekena ke jaku Tuhan nya tadi utai nya berega amat nya ba Tuhan din. Tu udah nitih ke pengawa aku ku iya. Berega amat nya deka nerima upah ira mesti nya. Tang ba mata kitai mensia nama semina 50 ringgit ja ku kitai okay ba mata Tuhan. Chukup berega pengawa nya ukai pemayuh duit nya. Pengawa ke dipansut ke nuan nya nunjuk ke nuan nang nitih ke Jesus Kristus. Nya alai ngaga pemutus runding deka nitih ke sapa nuan. Nya penting. Laban nya nunjuk ke destinasi nuan. Enti nuan nitih ke orang jai destinasi nuan pan nuan nemu kini penunga. Enti nuan nitihka Jesus, destinasi nuan pan nuan nemu kini penunga. Bereti kitai. Jadi ngidupka nyawa diri. Munyi ku aku tadi iya nya selfish tauka mementingkan diri sendiri. Siti pintu sitan dikena iya ngereja ke nuan. Lalu benih nya udah ditanam, udah iya mansau, nuan enda tau enda ngereja ke orang bukai tetap wajib. Tetap ngereja ke pengawa nya tauka kitai madah wajib ku kitai. Okay enda tau enda dititih ke nuan. Bereti kitai. Nya meh pengawa sitan tu. Iya semina ka mempengaruhi nuan, iya semina ka bekena ke nuan. Iya semina ka menfaatkan pengidup nuan. Nuan tetap diruntuh ke iya laban John bab sepuluh ayat sepuluh madah Aku datai semina ngerusak, munuh enggau enchuri. Enchuri berekat Tuhan, ngerusak pengidup nuan. Lalu munuh kaul kitai enggau bala anak melaki bini ok sedangkan Tuhan madah ajar jako aku ku iya ngagai keluarga nuan tang kitai tu nyu ngerusak ke iya. Nya meh utai ku Tuhan madah laban kitai enda peduli ke iya ok anak ku binasa laban iya enda peduli ke aku ku iya madah. Ti kitai meratika ba ba bup Hosea. Anak ku binasa laban iya enda peduli ka aku. Ku iya madah mereti kitai tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus. Laban nuan enda tau enda ngelinyau ke nyawa nuan reti iya nuan nyerah diri. Utai tu selalu disebut tang enda semua orang ulih ngaga. Au enggau nama utai ke disebut ku tu enggau utai ke tulis dalam uhh ba bup kudus tu ditu. Iya nya ngelenyau ke nyawa diri, pengidup betukar pengidup, pengering betukar pengering, nemu diri empu ngembuan semaya Tuhan. Pengering tua laban nadai pengering enda tau nak ditukar ngena pengering ti meruan belama iya. Enda tau nak ditukar ke ngena nama tadi pengidup ti meruan belama-lama iya. Pengering enggau pengidup nya semina berapa aja lalu nuan enda tau nemu sapa diri empu tua iya nya orang iya ke nerima berekat Tuhan. Nya alai bisi duit ti nya tadi nuan enda tau nemu menyadi dalam Kristus enti kitai tu endang ngembuan Tuhan udah tentu nuan bisi ngembuan duit ti tu iya nya semina berunding ke utai ke ka Allah Taala ukai peneka mensia. Reti nya, di luar jaku Tuhan, di luar ti keka Tuhan juluk ati iya enggi kedaginan kitai, enggi sitan. Okay. Nyadi, tua enda tau enda berunding ke nama ti keka Tuhan laban tua enda tau enda nyadi korban ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan. Nadai madah ngenyenangka ati nuan. Nadai madah iya. Laban semua utai enda tau enda uhh memusatkan fikiran iya kitai fokus ngagai iya siko aja. Ke nya iya. Laban kaul tuo enda tau enda nyadi ti enda pia menyadi dalam Kristus laban kitai tu bisi munsuh. Tuo deka alah. Ye. Nyadi nombor dua entara tuo enda tau enda ngelenyau ke nyawa diri ketegal Allah Taala. Nya meh bisi pansut ba ditu tadi iya nya bekeni iya semina ngidup ke nyawa diri enggau bekeni orang tu tadi iya ngelenyau ke nyawa diri ketegal Allah Taala nyadi iya bisi duit ti ditu. Nyadi dalam Kristus ngambika kitai ulih ngaga pemutus runding. Gaga diatu anang pegila Anang setengah jam udah tu negi, 20 minit udah tu negi, gaga diatu menyadi dalam Kristus. Ngambi nuan nemu kini penunga nuan. Titih ke meh enggau betul-betul enggau beamat-amat. Nyerah ke diri empu aja. Ukai semina nuan ngembuan utai tu aja, nuan deka ngereja ke nya dini-dini endur nuan, ba tempat kerja nuan menyadi dalam Kristus. Diau ba langkau umai kini, diau ba didi rumah panjai menua diri empu kini. Padah ke jaku Tuhan. Anang nyimpan Tuhan Jesus dalam poket nuan. Ba dalam ditu nuan. Anang sekali-kali bantai ke. Orang pechaya, orang pedis ati, orang nya ani ku sida iya. Tugas kitai madah awak ke sida iya ulih ngasai ke pengasih Tuhan nya ti patut uhh dikembuan ke kitai ngambi semua sida ulih ngasai ke pengasih ti dikembuan kitai nya tadi iya nya datai ari Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ku aku nya tadi. Enda ibuh kitai uhh begerup mayuh dulu siku dua iku kaban belayan kaban rapat dia kitai mereti ke. Nama kebuah tu bansa tu? Nama iya tu nyebut duit ti tu aja deh. Bisi ke bukai agi tang aku ka nekan ke tu duit ti tu aja. Amen. Laban mayuh udah madah ba dalam jaku Tuhan empu berunding ke nama ti keka Tuhan, belemati nama ti keka iya. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda ngenyamai ke ati iya. Okay. Nyadi tuan enda tau enda ngelenyau ke nyawa diri laban pengidup nya udah betukar nya dia. Au reti ku aku tu dalam nyadi dalam Kristus ngambi nuan enggau aku nemu kitai masuk ke dalam jaku Tuhan tu tadi reti iya nyadi ciptaan baru. Okay clear dah. Nya aja reti iya. Okay nyadi dikena aku mandang ke tauka Ngambi kitai tu mereti agi nya tadi iya nya nya ku alu madah ke pasal pengidup betukar pengidup laban tuah masuk ngagai pengidup ti meruan belama iya. Okay dikena tuah masuk ne tadi mayuh ti ka disebut nyadi dalam Kristus tang awak ba video tu ngambi kitai nemu nya tadi dua bengkah tu enda tau enda dikembuan ke kitai semua. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus. tegap dalam pengarap. Tuhan merkat kitai semua.